Sraith Pictiúr ever a jai, Madra Strae. Imagine a wine for me takes my phone. Bhí Madra híle Jojo imi her Strae, agus dír siorm cudú le hí a chuirdach. Bhí mé burtha faoi híle, mar bhí agam go raibh críostí sa bhadra sin. Bhí mise go síle an mhór le chéile, agus thug mé baróg dí nuair a tháinig mé go raibh sé a cíniú. Thug mé corúdaí dul fa chunne cupán cafe. Duine si dú cad a tharla agus thugraí muid ar phlean. I dús baie, chuir síle scartar an stáisiún radio áitiúil. An sin chuir si fógra suas ar a leathanach Facebook agus thug si a hibhar gúthain. Cheol si takes ag a cairde ar fad. Ina dhé sin, caith muid an wadjin ar fad agus an tróna ag siúil timpeall na háite. Áitina mé Jojo nuair a hén síle amach ar hiúlóidí leis. Buchas le dia bhí muid ar léhananta saoire ón scoil agus bhí neart ama agin. Go toban thula síle a gúthain póca. Bhí an tá ar híle, furthas Jojo, bhí ahas an dóin ar hí. Dúirú léhí go raibh Madra ceart go leor. Bíntach an faoisiú é. Deir líam le síle gur a bíntach an scéal é. Tháinig an fearóg Jojo san éanaid siopadaireachta. Lean si an fearóg go bhalla agus thug sé aradóir fá coppla lá. Thug síle an Madra a bhaile an tróna sin. Bhí ahas an dóin ar a tuismothirí go bhfuair si Jojo. Dúirt dad léhí ara a thabhairt don Madra as sin amach.